Masa? Doon kayo mo order? Doon kayo mo order dyan? Kasi... Kasi once. Fried or rice? Kasi... Kasi fried ug rice. Nag-order ka og kuan once eh. Makakarasan na. Dito maabot din sa Jollibee ba Jollibee kikuan. Pala one sing or kuan order. Notch na, notch. Wait lang. JJ. JJ. Wala may one si ba yun? Ayun! C1 man. Oh.